ape klaiding po lapu hidam pu ven nut pangkep chok po mati. Anke lapu athengno abangke hala jamrong thi ason bor be bor chom. Oh, po Bamon. Oh, arjutha ho. Itum Karbi akhei atum hako ko pen pindeng, kachepindeng, kopi apelo, nangchinilo ma? Ne chinine po. Ne nangthanpo. Lake hako pen itum Karbi akhei atum kachingthang aperi ke lapu ape klaiding po lapu hidam pu ven nut pangkep chok po mati. Anke lapu athengno abangke hala jamrong thi ason bor be bor chom. Ai kop po Bamon lai, tom nangkephang o ahut ke lake chingthang mepiklo, nang ha barpi le dam ta joipiklo plok jok. Pu le vung lai ta chok. Abarso le dam ta pu plok jok non, nang ha ton er aling ta choklo, bo lake. Joipik. Hei kapo, lahai mo vangve alam than ta ri kapo. Nang ta po Bamon, mo arnisi ke nang ta chingthang nangji ko. Te, itum Karbi atum akhei ta isi rong aje arnisi ke dovek. Halaso ahut ke nang ta chingthang nangji. Hut ko, amo vangve alam lo kapo, er lo ko. Hut ko. Ba, Saban nang ke nalo ho. Ne hem sang imu ta ave ti. Lasi sang nangchohang ti po. To, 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 Sabra lapu along nangchongning non. De, to. Ho, Sabra ho. Sang nangmanpilo de ya. Ta, ta, ta. Asap suve ta. Chokat pon chomo ningve ningdap aphan an ke doji. De. Ba Sabra nang ke rikong bet bot chingthang let alon pitu thek we lang mesenlo. Hako ta itum Karbi atum akhei ajutang apindeng sumpot non anta nang ke kachingthang alon pithek o mat pachelon thu thek lo, lang mesenlo. Neke hako Sabra apot. Lasi non ove kimi atum aperi ke chingthang dun thekthedetlo. Kalang te ba Sabra, nang ke hako arleng le rikong bet bot kachingthang lahai ke nang ke kalang lo. Non ove kimi apindeng aperi chingthang ke, ke tema. Non alom ove kimi atum ke lahai arikong bet bot kachi-i nangji amatsi thek si thek vangve Sabra. Ne hem oso aphan ta rikong bet bot chi-i thati. Chi-i thekthek. An kethanlo. Ne pare ta pare ulo. Chi-i si chi-i thekthedet ke. Kai kirla pulo po. Si neli ta damthu lang de po. Te. To, to, chok, chok, Sabra. De. De. Oi, oi, oi. To, to, to. Lak chethap pon le Sabra. Oh, to, to. To de pon te damthu lang, to, to, damthu lang de ha. Oi, to, to. Dapo atum sai keklem lok ma ho? Sai keklem ti phu. Pine asai do ma phu nang ke kevang ho? An chumu bede si asabak sang do te nangpidun chom thapo. Arpi, ala iphu sang nangkehang to ho. La biti kangkong ho, sang lo dun iti lo. Dah phu, hadak. Dei, dah, dah, dah. Oi ko phu. La nang kachingthang ajar heko. Phu. Neta chingthang tung pik ti phu, la kaphang ok adhu ke tomon hum thangji mat. Ne chingthang tung pik phu. Chingthang ma tipo. Lason athan ape do pulote anak kejoi lepo. Ente phu, hako so-arlo atum ke kosonsi kachingthanglo phu? Hako ke arloso atum ke Jisu si kacheper. Lapen ke pini si kachingthang. Oh. La-an avelo po. Ne piso ke abang lok-o. Abang ta pu bijir apot. Pachingthang dampo ko phu, ne pen jokjak lo. Melo po, melo, melo. Ne nangchepaklangpo phu, netum banghini ta. Dei. Oh, Sarpe! Sarpe! Ne phu nangthan, hako ke, ili Arleng atum ke lason ri kongvet apotsi kachi-i dah ho. Apotsi na so-arlo atum ta Jisu per nangji, pini en nangji. Apotsi nang ke nang bang lok-o apot chelon-oji Sarpi. Dah. Choklo ma sarbura lason ha. Lang mesen lo Sarpi. Iphu along chepaklang dam hana. Langme ma, langno ma. Ne ta jo. Nang ta lo. Dah. Dah Sarpi. Hu! Ne ke jo nangchingthang lap lo. Chelon choklo ma, chokche lang ma. Ne hem asor ke, kosonlo, sonlo ma jo. Jisu kacheper ke phu. Opo nama choklo. Sitame hala nangpiso abang hedi asap chokche lang, lasi lapu ansi per nangji ho. La iphu nangkethan, nang non kachepindeng ke chokche lang thu Sarpi. Lapu-an nangji. Dei, dah. Choklo ma phu ya? Choklo pa. Hako ahut ke la-an choklo. Choklo pa, mepiklo. Ba Sarpi, nang ke nang bang lok-o amat chelon thu jotlo Sarpi. Ne ke ning nangdok thukhak lo jo. Lapu iphu aphan sanglo dun tha Sarpi dei. Oh. Komat ahem arleng hailo ne koi ho. Kepavur lut le nangkam tuk tuk lo ne, kathera mek ta kave koi ho. Langtha he. Theklonglo. Hailo kamarli, risomar atum ho, nangtum ke dak banghini tot chom ke. Jyoti, Karbi Anglong non zonal festival do pu, rong aje do pusi karjulong. Lasi kelang ni pusi nelitum monit chinghong bo, lasi dak hong ikrong jo. Nanglitum banghini ke Karbi rong aje mate zonal festival kelangdunji pu ke methang Karbi pindeng sumpot chingthang pon nangji kamarli, non ke longpen pen choi. Jo, la ne son jo. Hako ko sarbura atum ke lason lo. Sarbura kali, ili Arleng atum mate Karbi atum ke lasonsi kachingthang thang. Lasi nangtum langdunji pulo tangte kamarli, ne son chingthang pon le langdunnon. Nelitum ke lason nangli kachipindeng apindeng asong nelitum chidek thik ke, pindeng thik ke. Koson ho chipindengpo nelitum ke, nangli nangthan thik puti neli thekthelo. Nangli nangthanlo di nangchidunpo nelitum ke. Nanglitum Karbi rong aje kedunji pulo tangte, mo pen nangli nangpulo, neli son son chingthang thekthe pu mati. Apotsi nanglitum banghini ta ajat ta mathari, non rong aje kelangdunji aphan pu bo. Thekthe te neli son kachipindeng he. Rikon vanvak lo, rikon vanvot lo. Neli nangthanpo, nanglitum banghini mata. Dah neli along nangdunnon. Dei. Dah, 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 dah. Dah, wa, wa. Chelon jo jalo kamarli ho, itum Karbi rong aje kedun pulo tangte lason nangji ho. Kelun ke kan dum, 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 dum puta theklongpo. Itum arong ali ke non anta meme jo. Tovar hem dak de phu dam pame de jo, chingkol duli jo de. Mentu tong kachelardunpo ne jo, tovar ta hengno.